Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Muhammadin sayyidil anam wa li sairi ikhwanil anbiya wal mursalin wa alihim wa ashabihim al kiram ajma'in. Al-Fatihah. Bismillah. لصاحب الحزب مولانا بالمدارس المساجد مؤسس نهضة الأوطان الشيخ محمد زين الدين بن عبد المجيد الفنصاري ولأصوله ولفروعه ولمحبيه. الفاتحة. بسم الله. لجميع العلماء الأولياء العارفين ولوالدينا ولمشايخنا وللنهضيين النهضيات ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة. Al-Fatihah kita niatkan kepada semua jamaah yang telah menginfakkan hartanya di masjid, pondok pesantren, panti asuhan. Dan Fatihah juga kita niatkan kepada jamaah Rebo yang telah mendahului kita. على هذه النية وعلى كل نية صالحة في أمور الدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البنات بفروعهما إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا ولجميع المسلمين. يا الله، يا حي، يا قيوم، لا إله إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين حق محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الناس، اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض، لا إله إلا هو، فأنى تؤفكون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يطلب فيه علما، سهل الله له طريقا إلى الجنة. صدق الله وصدق رسوله. أما بعد. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala dengan kita banyak mengucapkan alhamdulillah wa syukurillah. Semoga nikmat-nikmat yang kita rasakan ini bisa menjadi bekal kita untuk mencari ridha Allah Subhanahu wa Taala, untuk mendapatkan ampunan maghfirah Allah Subhanahu wa Taala, sehingga semua nikmat itu bisa membawa kebaikan kepada kita dan keluarga kita di dunia dan di akhirat. Selawat beserta salam kita haturkan kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan banyak kita mengucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad وعلى آل سيدنا محمد. Semoga dengan kita banyak membaca selawat kepada beliau, nanti di akhirat kita mendapat syafaat dari beliau, Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena nanti di akhirat, selain kita mengharap ridha Allah dengan amal kebaikan yang kita kerjakan di dunia, kita juga mengharapkan bantuan syafaat dari Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena nanti di akhirat beliau diberikan kewenangan untuk mengatur umatnya, untuk mensyafaat umatnya. Bahkan dalam suatu riwayat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punya kewenangan untuk mengkapling-kapling surga, untuk membagi-bagi surga kepada orang yang beliau kehendaki. Ne jaq umat kesan ne jaq rajin baca selawat laeq, lueqan tebeng, lueqan surga, beleqan surga. Rapetan jage Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah kemungkinan tiang pelungguh dapat bagian banyak di surga juga makin besar. Araq mangkin lamun rapet leq presiden, lueq mauq proyek dengan, lueq mauq rezeki leman presiden. Lemaq leq akhirat, jari presiden itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun rapet leq presiden lemaq leq akhirat, insya Allah ndeq tenyesel, ndeq tesusah. Paling lueq ticat surga, paling bahagie tekoloq. Nggih, sai saq paling rapet lemaq leq akhirat bagi presiden Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Orang yang paling dekat dengan presiden akhirat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling banyak membaca selawat kepada beliau. Karena beliau sendiri bersabda, "إن أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة." Dengan saq paling mandes bagi aku, dengan saq paling rapet leq aku lemaq leq surga, dengan saq paling tinggi derajat lemaq leq akhirat, manik Nabi, "أكثرهم علي صلاة." Dengan saq paling lueq dan bace selawat ojok aku. Ie dengan saq paling mandes, paling tinggi derajat lemaq leq akhirat. Wah, ndeq naraq jage dose-dose siq tejauq, payen, mut mauq syafaat leman Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya Allah cepat diampuni, cepat dihapus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena urusan pahala, karena urusan dosa, urusan neraka, urusan surga itu murni kewenangan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun araq panjak saq lueq jage dose siq jauq leman dunie, laguq uwah tobat, uwah jerih, uwah nunas ampun ojok Allah, iniq leq akhirat lemaq dait-dait, selung-selung, ndaraq dosene. Kadang-kadang kita tidak tahu apa yang menyebabkan Allah tiba-tiba menghilangkan dosa-dosa kita. Kadang hal-hal remeh yang kita anggap remeh di dunia ini, kadang-kadang itu yang menjadi sebab penghapus dosa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti cerita dari Abu Nawas. Abu Nawas niki terkenal di dalam kitab 1001 Malam sebagai orang yang banyak akal, lueq kentan, lueq akal. Beliau hidup pada zaman Imam Syafi'i, bersamaan waktunya. Beliau juga bersamaan waktu hidupnya dengan raja yang mulia, raja agung, raja yang hebat, yaitu Raja Harun Ar-Rasyid. Abu Nawas niki semasa hidup di dunia sering berbuat dosa. Enem berem wah jari kedemenan bilang jelo Abu Nawas. Termasuk orang yang gemar bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai-sampai karena Abu Nawas niki terlalu sering berbuat maksiat semasa hidupnya. Ketika Abu Nawas meninggal dunia, Imam Syafi'i enggak mau mensolatkan. Imam Syafi'i ndeq mele sembahyangan ya Abu Nawas. Ketika Abu Nawas meninggal dunia, Imam Syafi'i disuruh mandian, disuruh sembahyangan. Ndeq kayun Imam Syafi'i. Tapi dalam riwayat disebutkan bahwa nyangken saq temandian Abu Nawas, tedait leq kantong Abu Nawas nu tulisan. Baca-baca ni si Imam Syafi'i, menangis Imam Syafi'i. Langsung mele sembahyangan ni si Imam Syafi'i. Langsung mele pandian, mele sembahyangan, mele tukaq. Gara-gara tulisan di kantong Abu Nawas. Dalam satu riwayat disebutkan, ketika Abu Nawas sudah dimakamkan, araq sahabat si Abu Nawas bermimpi. Berembe pendait semeton di dalam kubur. Eh, semeton. Aku memang laeq nyangke saq idup leq dunie. Lueq dose wah gawat. Enem berem wah biase. Laguq demi tame ojok dalam kubur, ternyate dose-dose nteno wah tampunan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi penyebab Abu Nawas belum tampunan dose saq lueq seno? Sebab kenulis nunas ampun ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala di detik-detik terakhir saya meninggal dunia. Saya minta ampun kepada Allah. Saya tulis ampunan-ampunan itu di dalam sebuah kertas. Ampunan, permohonan ampun kepada Allah itu yang saya tulis di kertas itu, saya taruh di bawah bantal tempat saya meninggal dunia. Peten tu. Mun lalo sahabat tu, peten kertas seno. Oh iya, kendaitan terus tulisan Abu Nawas saq leq bawaq. Galang seno kendaitan. Araq syair Abu Nawas. Syair ndeq hapalan tiang, ndeq dapat. Anak internet lagi ni. Jadi, si kene bermaksiat Abu Nawas sopoq waktu, beliau bersyair. Ape unin syair Abu Nawas sambil nenem berem. Sambil ngenem. Saking kenemnya Abu Nawas ngenem, nem berem. Sopoq waktu nyair. Ape unin syair bahasa Indonesia lagi. Ni jaq bahasa Arab kadu. Abu Nawas nyair, tedoan wah tie bahasa Sasak. Tedoan wah dengan saq pacu-pacu saleh tie taek jok masjid. Lalo sembahyang, lalo puase berjamaah. Ite jate betot momot enem berem bareng-bareng. Biarkan kita di sini minum-minum berem. Biarkan orang-orang saleh juga pergi ke masjid. Biarkan kita di sini sama-sama enem berem, saling menuangkan berem satu sama lain. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran tidak pernah mencela orang minum berem. Siapa yang dicela dalam Al-Quran, kata Abu Nawas? Yang dicela dalam Al-Quran oleh Allah justru orang-orang salat. Neneq dalam Al-Quran ndeq uah celaq dengan nem berem. Dengan sembahyang kecelaq. Manik Abu Nawas begolohan. Embe buktin dengan sembahyang tecelaq dalam Al-Quran siq Allah Subhanahu wa Taala? Ya, Allah Subhanahu wa Taala bemanik dalam Al-Quran, "Wailul lil musalli." Celakalah orang yang salat. Den wah neneq kena celakalah orang yang minum rem. Padahal ada lanjutannya ayat itu. "Wailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun." Celakalah orang yang salat. Orang yang salat yang mana? Yaitu orang yang salat dalam keadaan lalai. Laguq sepeleng sin bait si Abu Nawas. "Wailul lil musallin." Dalam ayat ni, manik Abu Nawas, dengan sembahyang tekena celaka si neneq. Den wah neneq kena celakalah orang yang minum berem. Ngenem berita ni, sudah akal Abu Nawas. Nyair Abu Nawas, "Ilahi lastu lil firdausi ahla." Eh, Neneq Kaji, ndeq pantes tame ojok dalam surga. Ndeq cocok tame ojok dalam surga, ya Allah. "Wala aqwa ala naril jahimi." Laguq ndeq mele tame nerake nah. Ndeq cocok tame ojok surga, ya Allah, laguq ndeq mele tame nerake nah. Apa tu? Mulai ya pegawean memang, men. Ya Allah, ndeq cocok tame ojok dalam surga, laguq ndeq mele tame nerake. No, bedoa doang Abu Nawas berakal. "Wala aqwa ala naril jahimi, fahabli taubatan waghfir dzunubi." Enggan siq tunas, ya Allah, terima gamaq tobat. Ampun gamaq dose-dose saq wah gaweq. Lamun wah ampunan dose, terima tobat siq Allah Subhanahu wa Taala, jaq berembe-berembe kebeleq dose, tampunan doang. Mun wah tampunan dose siq Allah Subhanahu wa Taala, mbe totet koloq? Surga. Laguq Abu Nawas bekelit juluq. Ndeq cocok tame ojok dalam surga, ya Allah, lueq laloq dose. Laguq ndeq mele tame nerake, nah ndeq kuat siq api nerake setie panas laloq. Enggan doang siq tunas, ya Allah, ampunan dose, terima tobat. Nah, terima tobat, ampunan dose, tejaq surga, nah, tekoloq. Soal ndaraq lain taoq lemaq leq akhirat, mun dengan ndeq tame nerake, surga taoq. Itulah cerdiknya Abu Nawas. Sehingga ketika Abu Nawas meninggal dunia, ketika masuk ke dalam kubur, dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Taala gara-gara menulis surat taubat, permohonan ampun dalam sebuah kertas yang dia taruh di bawah bantalnya ketika beliau meninggal dunia. Napi isin doa Abu Nawas saq tulis leq kertas, sing koloq leq bawaq galang nyangke seninggal dunia? Niki tulisan. "Ya Rabbi, idza kana dzambi katsiran." Eh, Neneq Kaji, lueq dose wah gaweq. Akui ke, ya Allah, lueq dose wah gaweq. "Fa inni adri inna afwaka a'zamu." Laguq timaq lueq dose wah gaweq, taoq ke Pelungguh, ya Allah, dekaji, ya Allah, Maha Pengampun segala dosa. Walaupun sebesar apapun dosa itu. "Wa inni qad sa'altuka muzallala." Sungguhnya aku memohon kepadamu dengan merendah hati. "Fa iza radadta yadi faman yahmi." Jika engkau menolak tanganku, lalu siapakah yang akan menjagaku? "Fa inna rahmataka alayya jamilah, wa innani muslimun." Karena rahmatmu bagiku sungguh indah, dan sungguh aku seorang muslim. Ya Allah, kata Abu Nawas, kalau seorang pendosa, kalau seandainya hanya orang soleh yang berhak mendapat ampunanmu, kata Abu Nawas, lalu kepada siapa lagi para pendosa akan meminta ampun? Ini Abu Nawas. Lamun dengan saq pacu doang yang berhak mendapat kasih sayangmu, ya Allah. Mun dengan saq pacu soleh doang yang akan mendapatkan ampunanmu, kasih sayangmu, rahmatmu, kumben laeq nunas dengan-dengan lueq dose seno? Amun dengan pacu doang yang mampunan dose, ya Allah, ndeq napu-napu. Mun tuan guru, ulama, dengan pacu doang yang perhatian, ampunan dose, beng rahmat, ya Allah. Kuite saq lueq-lueq dose kene jaq mbe leq tunas ampun, ya Allah. Oh, ite saq lueq-lueq dose, ndeq nembereng bilang jelo, ndeq care sembahyang, jaq mbe leq te nunas ampun, ya Allah. Mun dengan saq pacu-pacu doang sin perhatian, beng ampun, ya Allah. Iye nine Abu Nawas. Ya Allah, Allah ketika dibilang itu mau Abu Nawas, ya ampunan juga. Disemel si Abu Nawas, mun ite lah, nanti dulu. Gara-gara doanya itu, diampunilah dosa-dosa dari Abu Nawas. Ya, maka Allah itu tidak memandang orang yang ahli ibadah, ahli maksiat. Kalau dia mendekat kepada Allah, minta ampun, insya Allah tampunan doang dosa, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asal dia mau kembali kepada Allah. Yang bahaya itu adalah orang yang sering berbuat dosa, bangga dengan dosa-dosanya, nggak mau minta ampun kepada Allah. Itu yang bahaya. Di minta tegur kembeq menam beram, tedoang kebae. Aku jaq yentak temen, aku jaq meni, aku jaq tame nerake. Nah, iye saq bahaye, uni saq bener. Kembeq ndeq sembahyang, ndeq puase, doa daeq meleng. Adeq be aku jaq meni. Nah, itu jaq bahaya omongan itu. Saq solah, ande pun lueq dose, melet kente gawe dose laguan. Mudah-mudahan saq lemaq mau betunjuk leman neneq ini tejage tobat. Dunin teka. Ye jaq tekangen si neneq saq meno. Laguq lamun nantang, yaq bahaye. Pacu endah ibadah, ndaq kesombong. Allah lebih cinta para pendosa yang menyesali dosa-dosanya dan bertaubat dibanding ahli ibadah yang sombong. Kanggo sombong si ibadah si tegawe. Karena tujuan ibadah itu adalah untuk menjadikan kita menjadi hamba Allah yang makin mengakui kelemahan dan dosa-dosa kita. Seren lueq ibadah seharus manusia seno sere merasa rendah di hadapan Allah. Sere merasa berdosa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan makin sombong. Sehingga dalam ungkapan Habibur Rahman Al-Shirazi, beliau mengatakan, apa dalam tulisan beliau, apa namanya, apa? Habibur Rahman Al-Shirazi. Saya lupa dia. Kudu nelaq tak marun ini. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Aya, "Man asbata ala nafsihi tawaddu'an fahuwa mutakabbirun haqqan." Barang siapa yang mengatakan dirinya itu dialah orang yang tawaduk, maka itulah orang sombong sesungguhnya. "Man asbata ala nafsihi tawaddu'an fahuwa mutakabbirun haqqan." Barang siapa yang mengatakan dirinya orang tawaduk, maka dialah orang sombong sesungguhnya. Ini hati-hati, nggih. Karena tujuan ibadah, sembahyang lima waktu, puasa, zikir, wirid itu bukan tujuannya untuk semakin kita merasa hebat, merasa suci. Tapi tujuan zikir, salat, ibadah itu tujuannya adalah supaya kita makin mengakui kerendahan kehambaan kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan makin mengakui ketinggian derajat, kehebatan, kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan makin sombong. Ya. Maka gelar seorang ibadah itu, seorang hamba itu nanti di akhirat paling tinggi adalah abid, abdun, hamba. Itu gelar tertinggi seorang hamba Allah yang soleh. Maka panggilan ahli surga itu kan itu. "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan ridha dan diridai. "Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Masuklah ke dalam golongan hamba-hambaku dan masuklah ke dalam surgaku. Nah, "Fadkhuli fi ibadi." Masuklah ke dalam golongan hamba-hambaku. Tame ojok golongan dengan saq jari pancaq. Namun dengan ndeq mele nurut perintah Allah, dia manusia saq ngaku diriq jari pancaq. Ngelawan jok Neneq, berarti ndeq ngaku diriq jari pancaq. Mun dengan saq pacu soleh jaq, aku diriq jari pancaq Allah, sehingga dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala masuk ke dalam surga, "Fadkhuli fi ibadi." Masuklah ke dalam golongan orang yang mengakui dirinya sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Fadkhuli jannati," masuklah ke dalam surgaku. Sehingga dijelaskan dalam kitab ini, قيل أوحى الله تعالى إلى عزيز النبي. قال، Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, dari firman Allah yang diwahyukan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Azizi, wahai kekasihku, إذا أذنبت ذنبا صغيرا, jikalau engkau berdosa, jikalau engkau mengerjakan dosa, walaupun dosa itu kecil, فلا تنظر إلى صغره, jangan lihat kecilnya dosa itu. وانظر إلى من الذي أذنبت له, tapi lihatlah kepada siapa engkau berbuat dosa itu. Berembe-rembe kodeq dose tegaweq, ndaq serioq kodeq. Laguq serioq sai laiq gaweq dose. Neneq, kan? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aduh, paoq araq sekeq, sai juaq siq paling, ning kembe. Paoq araq sekeq. Laguq sai siq melanggar larangan, yaitu larangan Allah. Lihatlah kepada siapa kita berbuat dosa. Berem araq selumur. Jangan lihat kecilnya selumur, tapi kepada perintah siapa yang kita langgar. Paling sandal batur leq masjid. Ada sandal resto. Jangan lihat sandalnya, lihatlah kepada perintah siapa, larangan siapa yang kita langgar, yaitu larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. وإذا أصابك خير, laguq lamun mauq rezeki, kalau kita dapat rezeki, dapat nikmat, خير يسير, walaupun rezeki itu sedikit, walaupun kebaikan itu sedikit, فلا تنظر إلى صغره, jangan lihat kepada kecilnya rezeki itu. Jangan lihat kepada sedikitnya nikmat itu. وانظر إلى من الذي رزقك. Tapi lihatlah siapa yang memberikan engkau rezeki. Ndeq serioq ruan rezeki sekecot. Jangan remehkan rezeki yang sekecot. Lihatlah dari siapa rezeki itu datang, yaitu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga syukur. Mauq tekepeng sejelo 50.000 mauq tupaq. Jangan lihat seketnya. Laguq lihatlah dari mana rezeki itu datang, yaitu dari Allah. Sai ican, ie teserioq, manik ulama. Ndaq serioq rezekine doang. Mun serioq rezekine doang, bandingan diriq tepikir rezeki dengan, ndeq tesyukur. Olah-olah rezeki yang sedikit ini bukan Allah yang ngasih. Maraq dengan ndeq tican rezeki siq Neneq, remehan rezeki. انظر إلى من أسفل منكم, lihatlah orang yang lebih sedikit rezekinya dibanding kita, supaya kita tidak meremehkan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, beli motor, alhamdulillah. Ndeq serioq motor, itu jaq motor, ni jaq pesawat, ni jaq mobil mau beli. Jangan lihat motor, tapi lihatlah motor itu diberikan rezeki dari siapa. Allah ican rezeki. Deh. Nah. Doe te bangkat. Sare, due are, telu are. Syukur. Jangan lihat sare, due are, tiga arenya. Tapi lihatlah siapa yang memberikan kita rezeki. Di sini dijelaskan dalam kitab ini, nggih. Nah. Nih. من خرج من ذل المعصية إلى عز الطاعة. Sai-sai tinggalan maksiat untuk taat kepada Allah, أغناه الله تعالى من غير مال. Maka Allah Subhanahu wa Taala akan memberikan kekayaan tanpa memberikan dia harta yang banyak. Oh. Araq dengan sugih, laguq walaupun saq ndeq tican harte lueq siq Neneq. Iye, isiq kitab ni. Araq model dengan sugih tican, tejarian dengan sugih siq Neneq, walaupun ndeq lueq tebeng harte. Araq model dengan saq tican sugih siq Neneq, walaupun dengan seno ndeq tebeng harte. Paham belum? Sugih, laguq ndeq lueq harte, coba. Nah, ape kene kire-kire ni? Sugih dengan seno, laguq ndeq lueq harte. Nah, ape sin lueq? Ape sin sugih kire-kire? Sai-sai niki jelas dalam kitab niki. Sai-sai tinggalan maksiat untuk taat gaweq perintah Allah, dengan seno en tican sugih, walaupun saq ndeq tebeng harte lueq. Maksud niki adalah kurang lebih, laguq ya kenaq doang hafal Quran, sholat, sholat, kenaq doang jawaban. Kurang lebih maksudnya niki adalah dia akan diberikan kekayaan dalam hati. Dengan sugih lueq harte, belum tentu sugih hati. Kadang-kadang dengan sesugih sampai ribuan hektar, bedoen helikopter, bedoen pesawat, kadang-kadang ie paling miskin idap. Dini cukup, ie bun korupsi doang gaweq. Padahal wah jari presiden, jari menteri, jari gubernur. Laguq lamun ate dini sugih, jadi dini beridap sugih. Miskin doang idap. Berembe-rembe kelueq harte. Mun ate dini sugih, ndeq mini sugih. Idap bae. Aneh bae. Kadang dengan sugihan idap. Di mina sejute kepeng sugih, alhamdulillah araq saq beli jaje. Ni kadang sampai miliaran kepeng ni. Ini masih korupsi sampai miliaran. Apa tu nek kadu kepeng ngono wae. Kenapa korupsi? Ya karena hatinya yang miskin walaupun dia kelihatan kaya dari segi harta. No. Lamun gara-gara harte syarat bahagia, seharus dengan sesugih no paling bahagia. Nah, adeq wikan siq pelungguh. Negare saq paling lueq dengan mati din, negare mbe? Negare Korea Selatan. Taoq aran Korea Selatan? Daye siq lautan. Ya. Tadi taoq Korea Selatan. Daye ni siq lauq. Daye ni siq lauq. Araq bahanas ni. Piran te kiamat? Apa? Lemaq Jumat Muriq te kiamat pasti. Jumat Muriq te kiamat pasti, ya, Jumat Muriq. Pokok Jumat sampai jage, pokok Jumat saq lemaq wah. Jumat piran jage an. Jumat Muriq, Muriq sampai jage laguq kan. Dari Korea Selatan niki mbe taoq? Tu daye ni siq lauq. Korea Selatan niki adalah negara kaya sugih. Laguq paling lueq dengan bunuh diri. Kembeq? Susah, ndeq seneng ate. Bare-bare tempoh di leman atas. Ndeq mu jerawat sekediq tempoh di. Ampun enges-enges dengan itu bareh operasi macam. Ndeq bau meletus turun muan. Ini tempoh di leman hotel. Ndeq mu putus pikir berayen, mati diri. Padahal sugih, atinya yang miskin, ndaraq gunen bangunan halueq. Tinggang-tinggang mewah-mewah. Saran dunie sene, nggih. Sipan dunie sene. Panaq. Melet ape-ape ni. Dimin tuah mauq jaq biase-biase dong lueq. Awak ni sipan dunie ni. Pelungguh, tebeng nani tetemes gawa jarah. Kebeng papuq hotel 100 lantai. Ape tegaweq siq 100 lantai seno? 10 lantai wane mesaq laguq te papuq ah. Momot mesaq. Em do kembe. Ya Allah. Atau momot bae. Oh, selante doang bale terus sekeq. Ndeq belante beratep doang. Dinoh nyapu setahun-tahun. Kabon. Apalagi ni due lante, 10 lante kau sapu. Kedoa dae, ji paling gede tu atas. Nah, itulah sifat dunia begitu. Orang kaya banyak harta belum tentu dia kaya hati. Nggih? Kadang-kadang pelungguh saq biase-biase mauq tekepeng leman nowong, upaq ngembut. Separuh iye kuatan kederek san. Papuq ndaraq siq susahan. Ape kesusahan? Kan ndaraq bangket. Aku bangket aku mauq kemangan. Baruq senderaq bangket no senengan idup, kan? Nah, mohon maaf niki ndeq sindir saya. Ya, jari pelajaran tiang endah nih. Lapuq dari pelajaran tiang, dari pelajaran pelungguh. Woi, dengan saq pager bale ni senengan idup. Coba serius bae. Tiang kadang merenung keliwat dengan selengi-lengi bale. Ya Allah, laguq nie ndaq seneng ruen idup, nie paling mokoh ni kesolahangan. Ndaraq susahan. Utang ndaraq, no ndaraq. Ape ni susah? No, berarti pikiran dunia. Iya. Laguq selama dia idup jadi tiniq, nah, jangan salah paham. Selama dia idup jadi tiniq, lepas leman dunia sene nini. Bukan berarti buteq mene, buteq ndeq lebih rezeki, pete rezeki seno. Laguq pire saq dicat sene neq, redo, seneng, syukur. Enggak inti dan ndeq te, wah, di masa miskin masih anu ndeq telo mete, ndeq. Lalu mete. Laguq mbe saq dicat sene neq, berarti itu yang terbaik untuk kita. Syukuri, nikmati, bahagia terus. Nah, deh. Laguq ndaq ndeq pete dunia. Dunia tepete untuk tujuan akhirat. Iye saq solah. Dunia mazraatul akhirah. Lamun ndaraq dunia endah ndeq temauq akhirat. Mesti telekung lite ngaji. Ape side bayah ojek? Pete dunia nu selueq-lueq, tapi bukan sampai dunia saja, lanjutkan ke akhirat. Cari dunia sebagai modal untuk dapat akhirat. Maraq misal mele pinaq toko. Mu ape? Setiap dagang minyak, dagang pulsa, dagang jaje, mun ndeq bedoe modal. Pete modal untuk dapatkan kebahagiaan akhirat. Laguq mbe saq dicat sine neq, syukuri. Berusahe. Saq aran tawakal niki adalah berusahe juluq, ye buq tawakal. Lamun dengan ndeq usahe pun tawakal, ye bukan tawakal, tawakal namanya. Berusahe, ye buq serah jok Neneq. Serah jok Allah. Berusahe. Ye buq berusahe niki mauq pahale lamun niatan untuk ngejar akhirat. Lamun semata-mata dunia aja ini ndeq mauq pahale. Nggih. Nah, itu. Laisal ghina an kasratil aradi, walakinal ghina ghina nafsi. Yang dinamakan kaya itu adalah kaya hati. Maka kalau mau bahagia, cari di hati nomor satu. Lamun solah angen, teja, timaq ngojek seneng. Mun ndeq solah angen, di mobil solah, susah. Aneh bae, dengan lamun nyangke denggu angen, nyangke ndeq solah angen, nyangke mesiaq bikin semame, nyangke, oh, tenggu angen. Kulo aneh manuk panggang tu julu, ndeq gemes, abot. Kulo aneh baso, kamu ngoloq laloq nyangke siline baso sim kulo aku. Ndeq ndaraq miruen, lamun nyangke ndeq kurang angen. Laguq lamun angen tesolah je, timaq beroq mantep. Nah, niki ndeq. Ya itu. Wa iza asabaka khairun yasir fala tanzuru ila sigarihi wanzur ila manil lazi razaqaka. Oh, mati jam saq ternyata. Paksa kena debat bae di mana-mana. Lamun temauq nikmat leman Allah Subhanahu wa Taala, rezeki, jangan lihat sedikitnya. Kalau rezeki itu sedikit, tapi lihatlah pada dari mana rezeki itu datang, yaitu dari Allah. Wa idza asabaka baliyatan fala tasykuni. Lamun mauq musibah, lamun mauq kejadian yang tidak sesuai dengan keinginan dan hati kita, fala tasykuni ila khalqi. Ndaq betutur laloq rase lain. Ndaq ngadu jok tu, jok ti macem meni ngerumun. Kama la asykuka ila malaikati. Sebagaimana aku juga tidak pernah mengadukan dan membicarakan dosa-dosamu di hadapan para malaikat. Mauq ujian, kesusahan, rugi ne, rugi no, kesusahan ne, kesusahan no, parit kurang bagus, ndaq rase leq ngomeh, rase leq betutur, rase leq. Sede paring, makuk sede macem sampe Facebook dan piduane din ape kenen ujan sene uni. Kelelah kalat makuk, kulit nyembik, neneq kaji uni. Sampe video nanti di Facebook, ngerumun, banjir makun, banjir taletan isi. Ai ujan, neneq kaji samane laloq kulit nyembih uni. Ni temen si neneq sameno. Ai epi ujan, Allah angkam talet makulah sih. Resiko, maka mudah-mudahan saq jari makut bapak kan. Laguq maksud keno lah, andin wah kejadian yang hanya Allah yang punya kuasa jaq. Karing te sabar doang. Ndeq solah, barang me solah, neneq kaji, angkaq samane lo makuk. Video ane di sebar Facebook. Bupati pi perlu gawe ujan seno? Ndeq. Ndaq girang pade iur kaku, leq julun panjak, rase leq betutur, manik Allah. Maraq ntang kaku endah ndeq kuah iuran dose leq julun malaikat male. Ndeq kuah ungkit-ungkit dose leq julun malaikat aku endah, manik Allah. Ndaq ungkit-ungkit kelengian atau musibah saq sim dait jok manusie lah sim tuturan, maraq aku saq ndeq wah ungkit iur dose leq julun malaikat. No. Sebut dose siq Allah Subhanahu wa Taala leq julun malaikat. Lamun solah pegawean jaq tuturan. No. Ndeq. Iye pun ndeq bagus bener. Kecuali misal side kedowo kurang bagus, layu makut. Ndeq tejok dengan lo betutur, ape jaq jari oat makut seno? Bau seno jaq kan? Adin sangkah anu dowo, adin sesolah, berembe jaq care. Oh, ndaq ujan, ape jaq side doang, mak rajin bejumat padahal. Oh, padahal, oh, ni ibadah tu, zikir, wah, macem laguq meni doang kejarian. Side dowo padahal wah kerabo macem. Nah, ni jadi kelebihan. Susah ya, pegawean selain si. Kan neneq doang be takdir kadar-kadar. Sekedar tutur no, sekedar pete solusi, jalan keluar, jaq bau sih. Deh. Nah, lamun nikmat, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, lamun mauq nikmat, jaq bau tiuran. Laguq ndaq sembarangan, iur laloq bareh berlebihan. Walhamdulillah jari makut, alhamdulillah. Mudah-mudahan jari makut batur-batur. Alhamdulillah, mahal lah jin makut. Mun ndeq, laguq tu laloq lim tu terlalu rampok terlalu. 2 miliar untuk makut ini. Dengan si rampok lan maling pete. Sebut. Deh, merawi no dengan 600 juta telang kepeng leq mobil. Lalu bait jok ke bank. Inti si maling, tame jok restoran, belah kace bait kepeng 600 juta. Mati. Bank endah lamun bait kepeng lueq-lueq sim di taun dengan leq muri dengan jadi mate-mate bareh kan. Nah, niki. Deh. Ya, di akhirat. Di Ketika nanti kita masuk ke dalam surga. Itu syafaat andin umat Nabi Muhammad, areq tame nerake bawang selametan siq Nabi. Nah, aku mun saq lalo dose jaq separuh kelolosan. Angkaq makanya nunas syafaat. Mudah-mudahan dapat syafaat, ndaq kelolosan. Ya. Iya, bu, naraq singgasana, leq singgasana Allah ceritanya di surga. Nabi Muhammad dari sebelah kiri, Nabi Ibrahim duduk sebelah kanan. Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa engkau memilih duduk sebelah kiri? Bukanlah sebelah kanan lebih bagus?" Oh, lamun sebelah kanan, nu ye jalur dengan tame surga. Nah, sebelah kiri ni jalur dengan tame nerake. Sengaje tokol melinggih leq jalur menuju neraka, andeq mun araq umat kelawan tame nerake bau selametan. No. Manik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deh. Nabi meninggal dunia ndeq nuah kene mbe bayi, mbe baloq, mbe anu, bini, umat disebut, umati, umat. Ya. Nah, umat yang paling dicintai oleh Nabi adalah qaumun ba'dakum yu'minuna bi wa lam yarawni. Yang paling dirindukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari umatnya adalah qaumun man ba'dakum. Kaum yang akan datang nanti jauh dariku, jauh lewat Mekah Madinah. Mbe negeri yang jauh dari Mekah Madinah? Gawa Jarah, Bengkuru, Montong, Temas, Sengopati. Jauh leman Mekah Madinah, mun ngongkos puluhan juta siq sampai tu. Araq umat kelemaq malik Nabi jauh leman aku. Bengkuru, Gawa Jarah, Nyungkah dan sebagainya, resaq endah. Jauh leman aku, jauh leman. Dan zamannya juga jauh dari zaman. Yu'minuna bi wa lam yarawni. Mereka beriman kepadaku walaupun mereka nggak pernah melihat. Noh, berembe. Kan ibu teparan hebat iman tiang pelungguh siq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki adalah ndeq duah serioq Nabi, ndeq duah bedait, ngimpi-ngimpi ndeq duah bedait. Araq ngimpi bikin Nabi te. Girang ngimpi bikin Nabi. Aduh. Hai girang dateng. Macem-macem dateng. Ndeq duah ngimpi bikin Nabi, bedait ndeq duah. Serioq ndeq duah. Laguq kiniq tiang pelungguh sadu no pikir. Ini betekang lalo siq Nabi. Manik Nabi, mun side jaq sahabat kene pantas sampe beriman ojok aku, bedait tembe ke aku, manik Nabi. Mun ndeq beriman ojok aku bedait, mun bedait meni jaq tulena maraq. Sandera maraq. Ibu kene hebat umat kesalemaq jauh di akhir zaman no. Ndeq bin jauh lemaq, bin jauh idup leman aku. Laguq kini sadu ojok aku. Ndeq duah bedait bikin Nabi. Jok Madinah ndeq duah. Mudah naraq nasib lemaq. Amun jok Mekah ndeq emaq. Dah kamu no ini sadu. Ibu tekangan lalo umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhir zaman. Di akhir zaman. Jauh juga dari zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, tentu selain kita beriman juga kita mengerjakan perintah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meninggalkan larangannya. Suruq sembahyang, sembahyang. Suruq ngaji, ngaji. Suruq puase, puase. Suruq jagaq sembahyang lime waktu tejagaq, ndaq kalah siq ngiring, ndaq kalah siq dodak, ndaq kalah siq kecimol, ndaq kalah siq jangger, maku. Oh, bapak-bapak asan, apa ni rumahku je itu doang sini ngasih Tuhan tiang. Mudah-mudahan berhasil, batur setalet maku. Kalau doang endah, tiang doang talet yang. Nah, ndaq tekalah sembahyang siq gara-gara turun ke mako. A'zarus shalah, laguq araq dait kanggo ndeq sembahyang, artine no timaq ndeq sembahyang, bau ndeq ndaq mauq dose. Piran dait dengan timaq keliwatan sembahyang lime waktu ndeq mauq dose? Arba'atun. A'zarus shalah ada empat. Artine no lamun keliwatan sembahyang, sugul leman waktu, ndeq bedose. Uzur namanya. Sai no? Arbaatun, ada empat. Yang pertama, an-naumu, dengan tindoq. Ketedeman. Tedeman, kelolosan sembahyang sampai luar waktu. Mut ketedeman meno jaq ndeq mauq dose. Laguq ketedeman saq berembe, ndeq lapuq ketedeman. Jangan salah paham. Molah tekelembang sembahyang subuh nani. Ndeq, ndeq lapuq macem ketedeman, ndeq bedose, ndeq sembahyang. Ketedeman saq berembe? Yakunu uzran idza nama qabla dukhulil waqti. Lamun tedem sendeqman tame waktu. Misal, tan sare no jam 11, ndeqman tame waktu zohor. Meketedeman sampai jam 5. Ndaraq dodoq, ndaraq taoq. Laguq ndaq no sengaje lenting lawang adeq ndeq dodoq endah. Mati HP. Adeq leq luar waktu lemaq mesare, kelolosan sampai sugul waktu, ndaraq dodoq, ndeq sengaje endah, ndeq bedose nun. Laguq wajib langsung kadaq. Wa amma idza nama ba'da dukhul waqti fala yu'tabaru uzran. Laguq lamun wah tame waktu bun sembahyang, jaq, mun wah tame waktu bun tedem, bekelolosan sampai akhir waktu, nu jaq bedose. Langsung kadaq endah wajib. Illa idza kana min adati al-qiyam minan naum qabla khurujil waqti. Kecuali lamun wah biase ento wis ndeqman berakhir waktu. Insyaallah bisa dimaklumi. Laguq harus kadaq. Au ausa siqatan yuqizu qabla khurujil waqti. Atau araq sin pesen. Ya, dodoq. Misal mangkin tan mesare baruq ngebang zohor. Wah ngebang sekitar 10 menit bun tedem. Mungkin batur. Batur bareh sendeq jam-jam 2, bareh jam setengah 3. Dodoq kah? Ah, nggih. Selung-selung ndeq dodoq. Ndeq dodoq, nah, ndeq lah bedose no. Saq ndeq bedodoq, ye sengaje ndeq kan. Nah, laguq saq siq pesen nike dengan saq mule siq sadu. Ndaq dengan saq kire mencorak-corak. Separuh sengaje ndeq dodoq batur, doa taek. Laeq tu. Separuh dimin gorok manuk. Gorok manuk. Nangkin saq maleq jaq tedem. Bareh bapah begoreng, jaq meleng. Nah, baru ini kene dodoqan ndaq dodoq tien. Au yusannu iqazu man nama qabla dukhul waqti. Nah, sunnah kita membangunkan orang dari tidurnya sebelum masuk waktu. Ya, Bu Neno ngaji sebelum subuh nu bagus tu, ndaq terganggu. Setengah jam sendeqman subuh mulai ngaji di masjid. Solah, mule sunnah. Sunat dodoq dengan sendeqman tame waktu. Wa yajibu iqazu man nama ba'da dukhulil waqti. Laguq lamun wah tame waktu jaq, wajib tedodoq dengan. Bija jari mah baleg, lakian, sebinian, mun wah tame waktu subuh, dohor, masih mesare jaq wajib tedodoq, ndaq kelolosan. Yang kedua, yang membuat kita nggak dosa walaupun kelewatan salat, an-nisyan, lupa. Lupa. Laguq ndeq lapuq lupa endah. Pade lalo lupa. Yakunu uzran idza sababu amran mubahan. Lamun lupaq seno akibat pegawean saq mubah, ndeqn haram, ndeqn makruh. Misal, nowong. Nowong termasuk mubah. Mubah kanggo. Nowong, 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 nowong. Nyangken kerumi, nyangken sisip doang, nyangken sisip mako. Leman jam 12 ndeqman tame zohor. Ndeq ngasih, lupaq. Ngat-ngat jam pire jauh ni kanak, perasaq kebian idap, ndeqman sembahyang zohor ni. Sing jam 5 ni papuq. Astagfirullahalazim. Gara-gara mako araq. Kelewatan. Nah, amrun mubah. Ande ndeq sengaje tetu lupaq. Wa amma idza kana makruhan aw haraman fala yuzar. Laguq lamun lupaq isiq sebab pegawean saq makruh atau haram, tetep bedose. Mbe contoh, lupaq sembahyang asar gara-gara demen lalo ngencek kecimol. Joget nine mame. Lupaq sembahyang asar gara-gara nembrem. Lupaq sembahyang asar, meq lalo nembrem ni. Lupaq sembahyang asar gara-gara kocek manuk. Misal. Nah, tetep bedose. Di masa lupaq. Yang ketiga, al-jam'u bainas salatain. Nah, saq taoq ndeq katon kanggo sembahyang, katon kanggo liwat waktu sembahyang, ndeq sembahyang adalah juga alemut jamak. Misal, alut musafir, Mekah Madinah, Zohor, oh, ndeq ke sembahyang Zohor nani, bareh asar ke sembahyang. Jamak bau. Jamak asar namanya itu. Yang keempat, al-ikrah. Ya, yukrah ala ikhraj shalah min an waqtiha. Nah, dipaksa, paksa dengan paksa ndeq sembahyang, ndeq bedose. Namun mencukupi syarat. Mbe syarat dengan baruq teparan tepaksa? Ya, saq pertame, qudratul mukrihi ala tahqiqi ma haddada bihi bi wilayatin aw taghallubin. Ya, pertame, dengan saq paksa teno, dengan kuat. Dengan saq ndeq telawan. Mun bai paksa ndeq sembahyang, ndeq bau. Bai masih tekan, dah bai sembahyang Zohor papuq. Unggung getih, ndeq bau. Kire-kire dengan saq paksa no, kuat laloq, ndeq bau lawan. Terus yang kedua, ajzul mukrahi an daf'i ma ukriha. Oh, ndeq, yang kedua syarat baruq paran paksa ndeq tao lawan. Lemah dite, lemah dibanding nie, ndeq tao lawan. Kuatan nie. Yang ketiga, zannul mukrahi annahu in imtana'a fa'alal mukrihu ma khawwafahu bihi. Yang ketiga, baruq teparan paksa adalah lamun ndeq ngelawan, laun payun nebek laun. Nah, itu peleng doang belum nani. Nah, lamun ndeq kire-kire mun ndeq ngelawan, ndeq payu peleng belum tu ya. Nah, ini ndeq jelo. Ah, itu syarat baruq teparan tepaksa. Wallahu a'lam bissawab. Maraq care tiang mule, ayahanda Batang Guru, pir laguq ndeq mele. Ndeq bau. Ndeq bau karena ada pilihan. Ada pilihan kerja di tempat lain. Ada maraq Ustaz Somad pernah ditanya, "Berembe hukum dengan ndeq bejumat to Malaysia, ndeq tengaq sawit, ndaraq masjid, masjid jaoq. Berembe hukum ndeq bejumat, Ustaz?" Wajib tetep bejumat pasti. Bede mbe to masjid cuma jaoq angkaq, sing jaoq tambah gawe. Artinya resikonya ya harus dia persiapkan. Masa tiap minggu enggak Jumatan jadinya? Gara-gara anu kan, gara-gara begawean. Kan masih bisa lah cari solusi yang lain. Wah, maka lamun ndaraq solusi, maraq misal dengan begabah leq bulan Ramadan. Ita langan ndeq pite dalil kanggo ndeq puase. Masih ndaraq pilihan soal. Mbe pilihan, bau ke malem. Araq ndeq terawih wayen daripada te ndeq puase. Kan? Karena ada pilihan. Masih ndaraq pilihan lain. Bau ke malem. Ih, nonton molahan begabah ke malem sebenar. Ih, kemolah. Aku kembe lage ndeq mele, ini panas endah. Di kan araq anu panas. Ah. Laguq lamun tekawaq ken jelo puase, ya bagus ken jelo masih. Laguq ndak ndeq puase. Gara-gara begabah. Ah. Insya Allah laguq ndaraq te jaman no. Rajin doang puase. Kawan merembekan. Ada Songopati begabah, tu setengah begabah belum puase. Laguq puase dengan. Ndeq gemben puase, kuat. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna allazi yanfa'. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Ahlil qudri unsa wa zaka. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqi kulla halalan daiman wa akhilla asfiya ulama. Wanfa kulla syarr. Rabbana aslih lana kulla syu'un. Wa aqirra birridha minkal uyun. واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل الموت. واغفر استر أنت أكرم من ستر. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انصرا لواء نهضة الوطن، واحفظا دائما من الفتن، هاديا رجالها عن السنن، وانصرنهم بالعشايا والبكر. صلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، في كتاب فيه للناس الشفاء، الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر، أمررت فيها الحصى وأروت الجثى بماء الحمير على مآسي وعلى ذريتي وباطني وظاهري. يا جميل الصنع يا من كلما يا مداهي هي مغياث المستغيثين ويا هادي الحكم إذا ما حكمنا، نفس الأمر علينا سرعة، إن ذا الأمر علينا عظما، فاستجب منا دعانا كرما، كريما أنت رب الكرماء. وصلاة الله تغشى المصطفى كرما، وعلى آله وصحب أداما لما البرق ومن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا بعد هذا تفرقا مباركا معصوما. أحصنت نفسي وإياكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا، ودفعت عني وعنكم السوء بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أدخلنا الجنة مع الأبرار بغير حساب يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. السلام عليكم.